Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristerie fu Communicatiedienst Suriname. Gaanlanti anga den bontu, den vakbond di e luku sani fu lantiman, da den kon meke wan overeenstemming, dati wani taki den fende denseefi na a pisi fu a subi fu a moni fu den lantiman. Lantiman moni o go a tapu, 17 piisenti gaanlanti o gi lantiman. Boiti fu dati, da a 1000 SRD anga 800 SRD di lantiman be e kisi, da gaanlanti o poti en go a ini a moni fu den lantiman, bika na wan extra moni den be e kisi. Da tapu a hii moni de, den o gi 17 piisenti verhoging. Ala anga ala, a o doo te anga wan 20 piisenti di lantiman moni o subi go a tapu, na so gaanlanti e piki kondee. Gaanlanti e piki kondee taki busikondee sungu, alen kai te, dan a wataa hei te a go a ini den kondee pe den sama e tan, na a se fu Matawai, Pamaka anga Tapanahoni, Ndyuka se, na so gaanlanti e piki kondee. Minister Gracia Emanuel da a kisi rapportage fu komoto na a se anda, dati wani taki den sama di e wooko na a se anda anga den sama fu NCCR, da den piki en taki na so sani e waka. Den sidon a tafaa sikin kaba fu luku san anga san den mu tyai go fu yeepi den sama na a se fu busikondee, na so gaanlanti e piki. A ministerie fu Onderwijs e sende teke ala den yefrow anga den mineli tyai kon a foto baka, den di de na busikondee e gi les. Bika a wataa hei a ini den liba te ai abaa go a ini den kondee, da peesi e sungu, den kondee e sungu. Da fu dati meke den e tyai ala den yefrow anga den mineli kon baka a foto. A ministerie taki den e du disi fu bescherm den sama ya so, bika den ná o abi kiinkiin wataa fu diingi, omen sani den ná o abi a pisiten ya so. Da dati meke den e tyai den kon baka a foto te a situatie normaliseer baka, da den e go baka a pe den mu de fu wooko. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristerie fu Communicatiedienst Suriname.